Jæja, Maciek, það leikur á mánudaginn. Já, já, búið að bíða lengi eftir hún. Það hengi? Jó. Það mikil eftirvænting í, já, svona hjá þér og ykkar herrbúðum fyrir leiknum? Já, við erum náttúrulega, við sem að þetta væri sjónsleikur, þá veitum við að það meiri stemming og svona og allir bærin bíða eftir þessu leikjum á ári hverju. Já, nú, hún ekki fallegt hvernig Gunnar kláraði leikinn í fyrra? Var það? Ég var reyndar ekki með í leik, ég var á bekknum út af veikindum og það var erfiðasti leikur sem ég horfði á. Það ekki? Já. Fannst þið gaman að spila á móti Keflavík? Það ekki bara skemmtilegt sem maður gerir. Já. Bíður eftir þessu ár eftir ár og stundum vinnum maður, stundum tapar. Myndirðu einhvern tímann skipta? Nei, það held ég ekki. Ekki? Nei.